Kardom don marli kadokave aphanta. Alamthe abangke jo adap prang prang lang nonsi kethur lang. Mat nang pen chingmur pen pu nangbarplot. Non neli kedo ke Tara Aji adusi alom lo. Si Tara Aji koson apirthe ma pulotangte neli nangpeklang ponpo de. Atheke ilitum apirthe alom pen dak asaprek chet. Hadak ke lapu ili arvi si arni vang vang ma de. Non abangke pu ina vang rong ladak abangke. Anpar abangke, dak abangke phang-ok-e de. Alamthe abangke main abangke lalo, ilitum anat abangke an kechoji apor, kesangji apor, kejuiji apor ta hedi phang-okpik. Setame dak abang phang-ok-e. Lasi nanglangdunnon don marli alam abangke. Te la Tara Aji apirthe abang kopi pisi kedo ma, labangso abangsi neli nangtum kadokave aphan nangpeklang ponpo. Mo apor kaprek nanglitum kevang kejoi keji aphan. Neli ta nonsi first time lang labangso along kejoi keji aphan nanglitum labangso video abang kelang nangpajutdunnon neli. Ladak Tara Aji apirthe along kopi pensi kereng, kopi pensi kasuli ma, labangso abang neli nangpeklang ponpo. Lasi pini lasoni labangso video abangke nanglitum sangrinon kelang abang neli nangpeklang ponpo. Ilitum along ke Hunmilan kedo ke aphi lam lo jo. Hunmilan side neli ladak ajat ther pusi dak ke clean o nangnak seta nahok kachichar che jo. Ningkreng pi thakthak lake ningkreng kali. Setame apirthe dak abangke ilitum apirthe along pen prek o inglong chichar che pin oi. Jo. Lake Tara Aji apirthe, Tara Aji lapen sonlo pupo Tarapung, anke Borpung Langlokso labangso adak apirthe lo don marli alam abangke. Si neli nahok kedamde lang nonsi kethur lang mari de. Lasi mo nangpaklang ason ase ta hedi nanglangdun thupo ma. Pini la non first time nangpaklang ponji ke kopilo ma pulotangte ghura de, ghura. Athe pilo ma pulotangte ladak apirthe abangke ghura henlo bus lo, ghura henlo trekker lo, lapen ghura henlo phan lo, la kadokave bike haihui ta lasonsi pacheplang-et lo. Atheke tovar abang kesungpik dokok pen apotsi ajat ason ta kedam kevang kecho kejun aphan kadokave aphan seta dak abangke adontin ta jonthom kalite jonphli jonni, lason aghura dolo. Lasi langtha ghura nangpaklang ponpo de. Langoi. Akelok. Lake er abangke api. Yo. Ghura. Halo. Oh, kangturing ti. Alam abangke dak ke hedi ajo ta. Yo. Thera. Ingtip per ya lo ba. Alam abangke ekdom ajo ta la rong arjon ta pini hedi. Chainong ahur ason he ekdom kum ajo. Utte. Ajo kangtang kangplong. Okay, ta. Nonsi, non pusi dampi-uk athe do porang ma. Lake dampi-uk lo ji. Athe buruk siksak ve. Dampi-uk di. Ha? Athe ke-ong susu ma. Cho. Chainong ong sudah. Hadak pen pu. Labangke Tara Aji Baptist Church lo ye. Tara Aji Baptist Church. 1993. Ke location dak halo jo. Klang masi klangkle pinlang mati ya. Nahok ta klangkle inglong achisu charchi. Lok thirthar se. Apor ke non ke 6 lo ya. 6 lo nahok ta chicharchi yong. Borlangso pirthe li ningkreng up chirhu kedam koson ho, sehera mala. Hunmila nangklo thip. Mane kangsam tet ba. Haso hora teng mala. Lapulo. Tame halaso ahut ke ningkreng huan cho lason Hunmila an bang thir ke. Dak abang ke system prek thu. Lahenlo si phang-ok-edetlo. Chichar masi chichar chi. Lok da. Nanak pirthe ni inglong na chichar chilo. Yo, bang thir. Pura bang thir. Labang ke adap aphrang kejui apor ahut asin abang lo de. Mo next lang chinglu-et an chu-et aphi abang le ako langpon thu nang, neli nangpaklangpon lapo a video abang ke nanglitum kelang sang ri nang de. Nang risak hedi lom hako kedo. Oh, hapu lom market lom vang vang ma. Oh, vang, lapu de long, pu anta vang na tim tim. Nangphan nangchingki long lang ta nangphan nangtheklong. Nangtheklong-o lo ne lo ta. Ni. Ahokpet, ahokpet abang ke. Bojar lom nangtheklong. Oh. Alam abang ke an chodet ta nangpaklangpo pu kepaklang ya lilo arvi nangkethe thu abang hedi. Do thai ta avelo ya thai ta avelo ke non abang ke pamo hedi. Nelitum kopuna ne pu athak nathu jui damro. Ke non ke ko chevang-et lisu. Lisu nangpaklangponpo jo. Lama. Lisu dopik. Alamthe abang ke dopik dak ho ladak a area abang ke abar ritin dah hedi. Tharve, lisu, jangphong, lapen akaprek kaprek kecho ason seta hedi. Mane pai chekap jok plot an. Lapu jo already bang chesiklap adon tin ta. Ho lo. Lisu kilik lok lo kecho pu non abang ke. Anke lisu chotche dolang nangpaklangpo de. Ita thekup adung si do, thekup. Da. Lake jangphong le ma. Etem le hedi Supreme Mendoram, Supreme Mendoram pu monit atum dom. Halar do mati di. Lapu nelitum anat ke la aphansi Supreme pu de don atum jo. Lahelo Supreme lo. Ahokpet Supreme abang ke. Nelitum kipu dam he lapu nathu abang. Par abang ke Mendoram pu le hala le belek la. Anke dolang. Lake. Lake plum athe dopik la neli. Da non chulikponpo. Kemen la. Kemen, kemen, kemen. Alamthe abang ke hedi. Pu bethe la abar ritin lason ha. Dorep. Ave thepik thepik mati. Manang paklangpon longle dele lama ke. Ahokpet abang ke pini. Amat nelitum chevang thujuiji lasi. Nanglangdun thunon. Neli nangpaklangponpo tumi abang ke. Sab problem dochet le he. Tame pini abang ke. Nanglangdun pa jusop nang par abang ke chichar lap. Thangdang lama dia. Neli kepaboha kedo adim dak hedi. Dak helo. Lekthe hem dak ta. Alam abang ke nanglitum kadokave ta Borpung, Tarapung, Langlokso lapen Taraji network pi-etlo pu alam ke nanglitum birta long tahai po setame ahok pilo ma pipe ma pulo tangte neli at present non dak pensi hedi, phone nangchingkibomlo seta, data net abang ke pipe de, ahok alam abang ke data net pipe, data net kipi abang ke 5G, only 5G si pichot, 4G abang ke data net ave, only kachingki aphan chot, archok konatlo pulo tangte, ho lake. Ho la lo. Ho la. Labang ke Jio lo an pen apar ke puta do ho. Labang ke charge dalo ke pu aphrang dai si dola. A network abang ke already kadokave ta dolaplo, dopemelo. Mo next time si nangtum inglong nangli pu setame kachingki kachethan birta chala kache-en abang already okay lo don male. Non abang ke Tarapung alangroi de, nanghat pu neli. Tarapung alangroi lo hode jo. Er lo jo, chamvok lo le ma. Lapu ke aber lo, lapu ke athak lo don marli de, tengne rini lake. Borpung Tarapung alangroi lo de lake. Langhat petpo, hu, laso anglong jo nelitum non nangkarlupo. Video abang thanri non neli. Pini lusuni apharman abang hedi. Lapu nangpaklangpon lapo. Ning thelo, la nanglitum jongsi neli channel aphan ning sam lapen ning dok pulo tangte subscribe ning non lapen share ik thap kanghon pen, jirpi jirpo donrap aphan hedi. Chethan chethan, chepachini chini, chethan chethan non non sudak ke S Ejang ke Tarapung havar si do pu la nanglitum chethan. Lang peme non dei, lahelo Tarapung, Taraji, Langlokso arlok. Dak neli athoi alongsi dolo. Ghura, ghura dei, ghura, ghura. Labang ke angsong pen lo dei, non ke ithok chor salo. Achitim velang nangkarlu. Huh, puan ya. Arlu bomlang, lapulo jo. Tong tong la karlu tangkrai pu ma. Haya. Lake hanthar lo hu. Hanthar. Kopilo, kena lake jirham. Arleng dingthi ta matha nu jo, amur amat ke lahelo chibisa sere mo veli. Botai kethom chok kesang lo jo. Jo nangthon num tum ta nai ri lang lake ma jo. Ho dena. Lapen netum ko-an duk ma, lapen ko-an phang-ok, ko-an nang-i-ong ma ta nanglang de ha. Jo nangchor tuk ri pu lake jo. Ha. Ang-i dika ang-i le. Ha. Lagong. Cuma thanang nilang dagi jik lo jo. Huh. Ang-i chepakak. Ha. Neke jong helak non. Video che-en. An phang-ok le. Pho setji henlo mo nangtum ta bang te. Truck dun ta ji chai ma. Non bang ke itu he main road hoise li. Lalo tuve bang ke pusi dam ho dei. Non bang ke pusi dampo. Nangbat le ingdeng si. Ingdeng isi si dak angdeng kecholok ingdeng phli lo non pen dei. Chethan chethan na. An velo. Nangtum ke kone. Dam velo bo. Dam dam velo mo nangtum ko tumar tumar chemang hudet te la ta lam le lam ni. Anke lapulo dei nangthon num pa he. Choro lo. Netum pu dam yo pu mo. Nanti ne chetong hana. La, sabu sun chot po, anke diverting chot po pit po yo. Lah dei. Ta ta. Dak arai long lang ta do he. Lang ta do ya. Yo don mali. Lake tovar mi lo. Lata kalang he, seta lata kimi ke nangthon dun jong ithok thor thar salo. Anke koson yang kanang men? Humson. Humson. Anke akur ke? Lekthe. Hemson, Hemson Lekthe. Nangkethon dunlo. Anpar bang ke julap ta. Toko nang nang men chethan tha. Neli men ke Harmon Lekthe. Harmon Lekthe. Nang ke ko? Nongjirong Lekthe. Kopa? Nongjirong. Nongjirong Lekthe. Lahai atum aphan ke mo next a video along hedi actor en me chitchil le. Arje lang me ulang mati jo. Non e phang-ok pachot. Lapulo. Monit atum nangchetong pute dak le humri no dah. Ladak ke humri nangtum nephan nangchetong ibang ke S Ejang pu bang tengne ne dan he. S Ejang pu non, like pinon, comment pinon, subscribe bang tengne rang ne lo. Anke mo ne bang mate nangtum theklong bompo. Lapulo jo. Ke non ke itum ta chekak nang, netum ta puche dampo. Dei. Lahelo alam bang ke video bang kelang pajutri. Morote neli pini sangkok ketik tata pu petik nai ri duri lahelo. Jo la reporter pok u ta kelak ong si. Kelak ong. Lak ma lak la. Jo kelak ong jo lak. Lang ik pon pardai di long jo chor lahai le. Lahai ke di ho. Lahai ke sop ibang arlo pen inang barlo de. Ibang arlo pen le lake. Ta, dei. Jo plak selang sing. Ha, alam bang bang ulo, seta. Seta ini ke ok dip, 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 dip pulang yo. Pi pulo pulote. Jo, lambong. 4 hours, 4 hours budi. 4 hours. 4 hours dam nai laso. Hi paplap lo non bang ke ako. Ha. Dalamara. Dalamara ke papla dampo. Ke 4 hours budi non si yu chok vet amela. Nelitum hadak pen nangbarlo. 2:20, ke non ke 3:20. Lake. 1 ghonta ride. No ke pache ride. Damom la, pulote. Aling na cheng chinde lang ya. Ha. Jo. Lapulo. Lang ibong bong thepet lo. Oh, so non chesok. Non chesok thulo. Ha. Nanglang bom lapusi nangpaklang pon che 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 pet pu. Dei kelak adak di. Di ma hai. Oi ti. Ekdom put lo. Okay guys, non abangke nangkesun ta pleng thulo.